En les lieux et places, monsieur le délégué de la santé qui ne peut pas être là, vu son calendrier, à l'occasion de la célébration de la SMAM. La SMAM veut dire la Semaine mondiale de l'allaitement maternel, où tout le monde entier a choisi un temps pour fêter l'allaitement maternel. Et si le monde entier a pris ce temps-là, il y a 20 ans que cela a commencé. C'est pour dire quelle est l'importance de l'allaitement maternel. C'est pour dire qu'il y a eu un problème avec l'allaitement maternel et qu'il y a une conscientisation par rapport à l'allaitement maternel. Ça veut dire qu'avec l'évolution, les habitudes avaient changé et on a nourri les enfants au biberon et au lait artificiel. Et quand on dit lait artificiel, il faut savoir que c'est le lait de la vache. Tous les laits que nous utilisons pour donner aux enfants, c'est le lait de la vache. Et cette conscience-là, universelle, s'est réveillée et s'est rendue compte des conséquences de l'allaitement dit artificiel. Et c'est pour ça que nous revenons aujourd'hui dans nos communautés. Les organisations mondiales, tous les partenaires au développement sont revenus à recommander aux mamans, aux familles, l'allaitement maternel, en particulier l'allaitement maternel exclusif dans les 6 premiers mois de la vie d'un enfant. Parce que vous savez, un bébé, quand il naît comme celui-là, il est tellement fragile. Alors il faut qu'il est important pour lui et ce qui peut lui créer des problèmes. Aujourd'hui que la connaissance a beaucoup évolué. La connaissance a beaucoup évolué et nous savons aujourd'hui que l'allaitement maternel n'est incomparable à rien d'autre. Tout ce que nous pouvons donner à un nourrisson à la naissance, à la place du lait maternel, c'est perdre les chances de survie et de bonne santé pour cet enfant-là. Le lait maternel n'est comparable en rien. On peut le dire sans aucune hésitation. Sauf des cas très exceptionnels où il peut être demandé à la maman de ne pas allaiter son enfant. Sinon, le lait maternel, même pas de l'eau dès la naissance de l'enfant, pendant 6 mois. C'est ce qui vous est demandé, c'est ce qui nous est demandé, parce que le Cameroun ne va pas laisser en reste. Et le ministère de la Santé, dont le Cameroun, aujourd'hui, dans toutes ces régions, dans tous ces districts de santé et dans toutes ces aires de santé, est en train de se mobiliser pour que ces messages parviennent aux Camerounais de l'endroit le plus reculé du Cameroun pour qu'ils sachent que la pratique de l'allaitement maternel est la pratique universellement recommandée, est la pratique meilleure à comparer à toutes les autres. Et vous savez que la jeunesse est le fer de lance de la nation, nous disent nos autorités. Et le fer de lance de la nation ne sera pas seulement quand ils auront 20 ans ou 21 ans. Ça commence dès qu'ils sont nés. Ça commence dès qu'ils sont dans le sein de leur maman. Si nous voulons une jeunesse forte, si nous voulons un Cameroun fort demain, commençons par avoir des pratiques qui vont fortifier nos enfants. Le président de la FECAPA vous a dit tout à l'heure, l'allaitement maternel, le lait maternel contribue à renforcer, à fortifier le cerveau de l'enfant. Alors celui qui n'a pas eu cette chance de bénéficier de l'allaitement maternel de la part de sa mère est un enfant sacrifié, est un enfant qui n'aura pas toutes les capacités que la nature a prévues pour lui. Donc si nous voulons des enfants intelligents, si nous voulons des enfants forts, pratiquons l'allaitement maternel. C'est le message qui nous vient de la hiérarchie, c'est le message qui nous vient des institutions internationales pour la santé et le développement. C'est le message qui vous sera donné ici en ce jour. Nous vous demandons donc de prendre cela au sérieux et de mettre cela en pratique et de porter ce message aux autres mamans, aux autres membres de la communauté qui n'ont pas pu assister à cette séance que nous menons ici aujourd'hui à Bonami Kano. Que chacun soit relais de l'information auprès de sa communauté, auprès de sa famille, en particulier le père. Parce que les problèmes des enfants Problèmes de santé et de l'alimentation sont un peu abandonnés. Et maintenant, de plus en plus, il est demandé au père de prendre part, de veiller à cela, parce que si la maman est négligente, le papa peut rappeler la maman. C'est pour cela que nous sommes là en ce jour. Nous vous remercions du fait que vous avez pris votre temps pour venir assister à cette séance de travail en ce jour. Merci. Merci. On va chauffer pour elle. On chauffe. On chauffe. Chauffez, s'il vous plaît. Chauffez. On verra là où on va prendre, hein. Chauffez. Allez. Vous avez vu? Elle a pris ça là, c'est très cher. Bon. On évolue sur le quatrième point. Il y a une petite chanson que un membre de la fédération aimerait que vous puissiez connaître. C'est une chanson qui est riche, qui nous informe. Merci. Maintenant, pas moi, hein? Papa, nourris-moi bien. Papa, nourris-moi bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Le lait fait pas n'est pas bon pour moi. Bien compris, non? Bon. Papa. Prénom. Papa, nourris-moi bien. Papa, nourris-moi bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Le lait fait ballon n'est pas bon pour moi. Le lait fait ballon n'est pas bon pour moi. Papa, nourris-moi bien. Papa, nourris-moi bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Pour qu'elle me nourrit bien. Le lait fait ballon n'est pas bon pour moi. Le lait fait ballon n'est pas bon pour moi. Applaudissez-vous. Merci. Vous avez suivi nos musiciens, nos artistes. Bon, on pourrait chauffer aussi pour eux. On chauffe. Chauffez. Chauffez. Et pour vous-même. Chauffez. Pour vous-même parce que vous avez chanté. Allez. Bon, on entame la vraie partie, la causerie éducative. Nous allons suivre la présidente de COGECI, Madame La femme de protocole va faire la traduction. Elle est où alors? Carole. Viens, viens te mettre là. Tu vas faire la traduction en votre langue. Elle va parler en langue. Et puis après, tu vas parler en Douala. Hein? Suis bien, hein, parce qu'il ne faut pas aller là-bas, tu commences à chercher les mots. Ouais. On nous a poussé d'utiliser les langues, Nous allons donc commencer la causerie éducative sur les L'allaitement maternel. Beaucoup de choses ont déjà été dites ici dans les interventions de Madame la Présidente et Madame la représentante de la délégation régionale du littoral et dans ce que nous a parlé M. Achani Fontaine, le président de PECAPA. Nous allons tout simplement un peu approfondir ce qui a été dit. Tout à l'heure, là, on nous a dit que le lait de la mère est incomparable. Donc on ne peut comparer le lait de la mère à aucun autre lait. Le lait artificiel n'est pas un lait qui doit être utilisé pour nos bébés. Manyongo manyangwa muna me mwenya jita buka mambo mese ibanjana mode makwena muna abe dibie abe nenginya buka mabe manyongo mena munda mutu akongino ma tomkala kongino na ma do manyongo ma mamande ma me manyongo ma mbali. Nous sommes en train de dire que le lait maternel est le meilleur. Il y a dans le lait maternel, Dieu a créé tout dans le lait maternel. Même l'eau, il y a beaucoup d'eau dans le lait maternel. 80% d'eau dans le lait maternel. Donc, le lait maternel, c'est le meilleur lait. Et c'est pour ça que nous revenons maintenant sur le lait maternel. Parce que nous avons compris que quand on donne à nos enfants le lait de vache, les enfants deviennent indisciplinés. Les enfants ne sont plus attachés à leurs parents. Les enfants sont même désobéissants. Ces enfants sont désobéissants. Et ils sont les enfants qui sont sujets à des maladies, beaucoup de maladies. Parce qu'ils ne sont pas nourris au lait maternel. Parce que le lait maternel rend l'enfant fort. Le lait maternel rend l'enfant intelligent. Le premier lait qu'on donne à l'enfant, on appelle ça, qui sort du sein de la mère, on appelle ça le colostrum. Il est jaune. C'est un vaccin pour l'enfant. Dès que l'enfant prend ce lait, il est tout petit, mais il contient tout. Il contient tout. Il contient tous les éléments qui vont développer le cerveau de l'enfant. C'est pour ça que quand l'Organisation mondiale scientifique a vu qu'il y a eu beaucoup de dégâts, c'est pour ça que nous sommes maintenant rentrés à l'origine. Nous rentrons à l'original parce que nous voyons que ce que Dieu a créé, c'est ça la meilleure chose. Les femmes donnent souvent les prétextes. Oh, je ne vais pas donner mon lait à l'enfant parce que Mes seins vont tomber. Ou bien parce qu'on va dire que mon mari a l'argent et il ne peut pas acheter à l'enfant le lait. Ça, ce sont des considérations vraiment qui n'ont pas de sens. Hein? C'est faux. Si vous voulez que votre enfant soit un ministre demain, si vous voulez que votre enfant soit un directeur demain, si vous voulez que votre enfant soit quelqu'un dans la vie qu'on considère, parce que ce sont des choses qu'on considère dans la vie, donnez à votre enfant le lait maternel dès la naissance. Les 30 minutes qui suivent la naissance, mettez l'enfant au sein. L'enfant va commencer à tirer le lait de sa mère. Et vous allez faire ça jusqu'à 6 mois, exclusivement, sans donner l'eau. Parce que il y a de l'eau, beaucoup d'eau dans le lait maternel. Vous ne donnez pas d'eau et vous allez voir comment votre bébé est bien portant. Comment votre bébé est fort. Comment votre bébé ne tombe pas malade n'importe comment. Et même s'il y a les épidémies, quand la maladie arrive sur ce bébé-là, elle passe vite. Elle ne s'installe pas. Donc c'est ce que nous venons vous dire ici ce matin. Nous voulons que vous sachiez que même les enfants, les mamans qui sont séropositives peuvent allaiter leurs enfants. Ça, c'est ce que le ministre nous a dit dernièrement. Peuvent allaiter leurs enfants au sein pendant 6 mois. Mais à condition que ces mamans-là soient suivies, qu'elles prennent les antirétroviraux. Donc si la maman est suivie, il n'y a pas de crainte. La maman peut donner son lait à l'enfant. Je vais d'abord m'arrêter là. Kan ya ba galara ban guni ba shinga ba sai ne zure la to ta mal mange de to tar nganjele. Donc kare ta iko kare nje kuku na nganje ka wudu ngai buka iko kare ta de jare ta ni nganje ba dar demba demba shi ne da bo uju kume kare ne da bo uju a da kar donguta e donguta ba da dunda da uju ni da ta ba de kan tang bon do ne ba ne ba do ba do ne mai ba kase bon da ma jam dom ka kase ne ba yi ba wa ne ba yi ba wa shinga. Donc ta kare da buje do kare ba bon ta ka imbale ala gale man ka to turum ne je to to donc ka kare bo ji nga ya ka de man ni ba ta ne misa ba ta commencer kare man ka da. Na plan de bata loba ina nu abodi na manyongo mabe mbe mabese na ba manyongo mabe nja, manyongo mabe madiba, manyongo mabe nje yese ye na muna abe nonyonga ebanja na muna ayabe te na ayabe mwana loma mini me na mwa bie yabe la muna boki mene obo te mo di me mende ne mo mu bala no obi adi be la nyago to mo te ma ye mo na ina to mende ne mo mene a ko no di me a ko nyongo mo so na miliki ya boso na ya kuse o manyongo ma mama ma benze musono mwa jabi men ma benze di menela teaspoon fo de di menela teaspoon fo le na numu na atuta na o ma be mongo dele be bote di ba o ba longe ya la mokula te na muna go abe longe abe ne kinya be be ma bese manyongo mina lo ba ko dino bonde me manyongo mina wanga no kwa mo ebanja bito bo bende na ne manyongi se muna mabe nyana ka ko e muma malembo ni abanja ba miliki na kwa mo muna nyanje na nyo se muna mabe ke muma malembo ni miliki ma bakala ma ti miliki mena ma kokise muna kamba na kwa nyani kajolo me no bana be mboma wa kwasa muna muna abande kanya akula no ne muna ina nyongi mabe manyango ni ngoba mlema yena nyango ale no muna pe ale mo mlemle ko ngata ni mwa nyango nya ko yena muna yena nyongi mabe manyango asega kuya nyango bote idiba nyango abele temo asenga maladi no ebende na ala bo abula mo nya iba mbadi nya muna yena nyongi mabe ma nyaka lo kwa ke bongo nyongi se bana manu mabe nyani kade ba kwa no na muna muto ete deme. Boki mɔdi mɔ ne pasi anga mene wala o dɔkita anga mene wa dɔkita yanje yana banga me jongba mo ma ya to ebene di bwala fenya lena di pusi tata bato bese ba bino ba kwana otombi te ba kwana wa boa obina enyongi sende muna yana aboa biala bene ye ke tata wete mpasa lete mwa dɔkita to ebenge na wa boa ndeni dɔkita di kuma o ya wa na mianga oya ete munango wa nyongise mo miodi mutoba nikande ministre awuno kwala wanyongise munango miodi mutoba to ebende na obende biala bende nde ya plana obebebe na dɔkita munango anyongi miodi mutoba mabe buka te nde wa bwano mo magwa mona kodi pepe to wo nga budu nde nga mwese nde akuti no mabe mo nde memo bonbon ya o madiba ma o ba sucette be mabese wabwande muna bibe okonde na akula no tondika konda nde manyongo ma mama mo nde ma oyebino donc loyokwa mpe bongo to biolene nde moto ombasani ndi kane biolo pone wawonge biobe bato bena badangwa ne maleya wete moto ombasani ndi mongo edeme kona mona kita toyebende ne ala mutu ye na nye deme tata abe be mabese bakwa nomo babwa mo bwanga bwango tete babwa mo dawalu tete na asibo wa pe bana mome baya be tata na tengumi tanu babende ikana be mabese ye poi na ya bwe na bamama babu babene jala bwa na bape banyongi bwa. Ni kasa. Comme vous avez. Excusez-moi, hein, vraiment, on passe d'un langage à un autre. Quand vous venez d'écouter, le ministre a dit que si les enfants étaient mis au sein depuis dès la naissance, nos enfants, il y aurait eu la réduction de la mortalité. Nos enfants ne mourraient pas beaucoup. Parce que entre 0 à 5 ans, il y a beaucoup d'enfants qui meurent à cette période-là. Or, si les enfants, on les mettait au sein exclusivement 6 mois, sans eau, on donnait à l'enfant le lait maternel, on aurait eu vraiment beaucoup d'enfants à sauver. On aura eu beaucoup d'enfants à sauver. Et il n'y a que 25% de femmes qui acceptent à allaiter les enfants au sein. Donc ce pourcentage doit être relevé. Il faut que les mamans sachent que en donnant leur lait à l'enfant, ils sont en train de causer. L'enfant là ne va pas vous déranger. Et vous pouvez même donner le lait à l'enfant jusqu'à 2 ans. Jusqu'à 2 ans pour que l'enfant soit bien fort. Et après ça, vous n'aurez rien à regretter. Pour les seins qui tombent, même si vous ne donnez pas, à un moment donné, là, les seins là vont tomber. Mais si vous aimez vos enfants, donnez-leur le sein maternel. Parce que demain ou après-demain, ils seront des grands de ce monde. Il y a aussi Donc vous avez compris que le pourcentage est bas. Quand vous êtes ici, là, vous êtes des relais. Des relais. Dites à vos voisines. Parce que nous, nous sommes en train de vous éduquer. Vous devez aussi aller éduquer les autres. Dites à vos voisines, dites à vos membres de famille, dites à vos enfants que le lait maternel, c'est le lait le meilleur et ça a beaucoup d'avantages. Vous allez même sortir l'argent pour payer le lait artificiel. Vous allez même préparer les biberons qui ne seront pas bien préparés. Et après, la diarrhée va venir. L'enfant va prendre, on va amener la diarrhée. L'enfant ne fait que faire la diarrhée. Donc, il y a beaucoup de choses qu'on peut éviter. Si on laisse le lait de vache là, on donne seulement les seins. Il y a beaucoup de choses qu'on peut éviter. Et nos enfants seront bien portants. Merci. Mba ti ala rale bo arangon tagari jari de mba ganjere mba bal jolama ade kana bisige problème ba ye na parce que nganje ka wi mba mba bal banya bal mi sans ka wi mba. Donc ta mba le tagari ndede ko ta de ne de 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 jang de ne de ma de de tagari jari de ne de de ta taba na hai musa ne ko ma de ne gunu mi mbang mar mbang gunu mi nyang na mba ma ko so bo je da je do ijeti ti nang da ta wongole kabje pe ya won jiki ka tele mbale ta jari je mbanga nyele wo jo je de mbang la bangole wi mbak ma je mba oni si ro to wa me tan ka ware mba je le na sala je le ba je ta ga mba ndangole ndongo ti abongole ndongo ndongo to na re ta kara ka le ta ka da da le kuma ko to mba ngola ku ne tang ke jaw jar mba nganye ke ma je mba nganye la jo ro to nyo kata balmi do ka mba ngone ke ma je mba ro to je ke mba mba no la mi ngango. Abatade biona didi biso ntale oyo misongi na bana baonde jita nyana banyango baku bebodi babo mabe nyana wabwate muna mabe mabu amese manyamila seponso pombo ebanjana ebele na emiliki meno manda no osapi oyimede to ese elongisa na ogwa mpona kongo bamemema omabe kwangwa tengande na muna akongo muna agwana nende obote muna mabe mongo mabo amese ma akoto mabo ama akoto ye kwena oyo mabene sukusukuta bamapombo babilowa kane bana bo balelo nde lobi epe na mabe ma mama masima manda todola oyo masawa tolambo bwangu na ngodi be oyo makuse mpe toboni mabe mulombi nika mabe mete manyongo ma mama mete mati ba mete mulombi nyola ekweya. Donc numuna ye na weno bula be ayebe yonga matiba na okwale na wa kula bwa mosu na matiba nyana oyongi semo o tatan biso be sele na mabende me tala muna mwenge na te yotu toba di yande timba o bambambe ba su tata na di nyongise bana mabe. Si bola pe bana miliki manyaka. Ibanjana tobula nyaka esi po ebe ese wa miliki. Nyande wa ma no be ese nyaka miliki yo bo aso bana mabe manyo. Nyana munywa nyi kandelo ba bo no bio mabe mabe ma ba. To be no ye de ma wa kaka ne no mu to no na de mabe ma onde no nyongise so la molena di pepele na abo ano di titi. Nde baba na bato batenyo di tobo be mbwa na obolemo be mabe pepe o buka mabe. Oui, c'est ça. Je voulais aussi vous rappeler que il faut que votre alimentation soit riche, que vous mangez bien. Parce que pour nourrir l'enfant, il faut bien manger. Si on ne mange pas bien, même le lait là sera pauvre. Et l'enfant ne va pas être bien portant. Vous-même, vous allez maigrir, vous serez amaigri. Donc, c'est pour ça que nous voulons les papas. Parce que les papas doivent accompagner les mamans dans l'allaitement maternel. C'est le papa qui doit savoir que non, l'argent que je pouvais acheter le lait avec ça, je renforce la nourriture. Je renforce la nourriture comme ça, ma femme mange bien. C'est même comme ça que nous avons chanté ici tout à l'heure là. Que papa doit bien nourrir la maman, pour que la maman nourrisse bien son bébé. Donc, mettez l'argent dans la nourriture. Mangez les fruits, mangez la viande, mangez le poisson, mangez les œufs, mangez les choses qui sont riches. Je ne dis pas de manger beaucoup d'huile, je ne dis pas de manger les choses, pas beaucoup, mais les choses qui sont vraiment riches pour l'alimentation. Et vous n'aurez pas de problème pour allaiter votre enfant. Na ngole ba ta kusane ya ja to ba ba wo ta kusane yang ba mbale ya man ba wa go ne kara ma ko me ta ma ta wo je ne ko nga je ya wa je ku ba mbale ma nge je ba jula je me na ne ku sa tile je je ne je ko ma sai je ba je ka ro ta sa ko ma je ba nga ya na ne ba. Ke ma de ki bo usane ke ma di anga ndo ife ke nganja wi na ma ga pa nganja ka wi mo ndo bin ba ke ma di anga ate sa ke ta ba ro ya. Ye ekwata nzela bana ye na lino okwala wa wenge ngobya mpe bapapa nyanika nde dika apula na bapapa babe wana libanja na bande be na badiele mama na anyongise muna bwam nyana mama ya anyongise muna bwam anga mpe da bwam ndala bwam disi mapula kwa na bene moni jita ale janda be ma be ndene adede dala bwam da apula na ade be ma bese be na be da apule nyola moto nginya na muna mpe awe nyongo mo na asi be mkoti ke anyongise muna abene nyola bwam nyani kaso na bapapa banga mbe na mumoni mwena bata banga wa janda miliki bakole na dadi be mbo apo dese babewudu bekuma soso nika dala di be bapɔpɔ be ma be na ba abole mia na mama anyongise be ayi be mkoti. Très bien. Je pense que nous avons essayé de vous parler du message que nous avons reçu du ministère de la Santé et de l'UNICEF. Donc, si vous avez des questions, vous pouvez poser des questions. Nous allons essayer de répondre à vos questions. Si quelqu'un a un point d'interrogation quelque part sur l'allaitement maternel, nous sommes là, nous allons essayer de répondre à vos préoccupations. Bon, je que tout dit marché que si ne dal jere ya no bo ko iske ta jadi adu ni do iske ta do ni ko wo ni to awula ja tara ni du kala le pa edi isine to adu ta ba di ta da kila. Mwedi bwena leno bwa bio leno langa bio wenge mama lia leno bwa bio wenge na bio ke la la mo boso ka mwedi leno lie bio wenge mwedi bwena mwe ye biso na sangwa kuku tene nya jala bwa ye o ya onde na te o délégation la douala na te siba o wa se bio la le te la ngole na le taxe bio 200 ta no peto oje na le no wa ko asambo bio lo bese mi odi la keka o jala be bio tina pete bio le bato ba ndene ba we biso omo mi odi mi ma ba ma ke ba be na ba bo bio jala be la kwa moto abe pete la ngole na la takise mo onya nyongise la muna abe se mi odi ayi jale nika. Il n'y a pas de questions. On a bien. Oui.